Hvernig er svona tilfinningin nokkur dögum fyrir þetta? Hún er mjög góð. Það er alltaf gaman að keppa, við vorum til 2 leiki núna í vikunni, við varum alltaf stendam. Alltaf vorum alltaf í fyrra í úrslitum, en það er ekki kannski góða minningar síðan á, en notum það bara sem motivation. Það gengið pínu brösulega hjá okkur upp á síðkast, en þetta er ekki einmitt tækifæri til þess að spinna sér á botninum og svona segja? Jú, einmitt, kannski bara að ná loksins að sýna okkur rétt að andlið. Þannig að það voru svolítið svona upp og niður og það bara búið að vera erfitt hjá okkur. Þannig að við vitum að sjálfur við eigum eiginlega allt inni. Þannig að það setjast núna líka í úrslitakeppnina, þannig að þetta er bara kjörið tækifæri til að spila botninum og koma sér á stað. Þetta Káli hefur sýnt það þegar byggar í húfið þá sýna þess besta andlit og kannski fyrir utan byggarkeppnina fyrir árið síðan, er það ekki eitthvað sem við erum að fara sjálf núna? Jú, það er eins og segja, það er mikið undir þá veit ég að við erum með faglega reynslu og við erum margir þarna áður, þannig að það eigum að geta mótiverað okkur almennilega fyrir þessa leiki og ég trúi ekki að við gerum það. Hvernig meitur við ykkar möguleika svona á móti Njarðvík í undanúrslitaleik? Mjög góð, sko. Við erum það höfum hitt á mjög leiðilega leikir á móti í deildinni. En ég að fara allt eftir því hvernig við spilum. Við vitum að við erum með helviti gott lið og eigum að geta farið mjög langt með hann hóp og það er bara svo mikið sem við eigum inni, þannig að það er til okkar möguleika bara mjög góð ef við náum að sýna okkur rétt andlið og spila sem menn. Stóra svið og þið félagarnir mætist þú og Elvar, mætist talið í frönsku hérna þegar þið mætist? Það var einhver frans að tala fyrir leikingar síðan. Það fylgdi að spila mótinu á síðast hana. Það er alltaf gaman að hitta frænda sko, þannig að það er bara gott að hafa hann. Við erum að þeir eru með stærstu vinnu einu velli kannski, en þessi getur verið góða vinnu eftir á.